Reitór Universidade da Paz, Adolfo Mano Soares Amaral hateten, organizasaun rezisténsia labele hakarak ba ukun hotu, maibé presiza hamosu figura ida atu halo transformasaun ba mudansa radikál dezenvolvimentu nasionál. Reitór Universidade da Paz, Adolfo Mano Soares Amaral, hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha Kongresu RENETIL ba dala sia iha salaun UNPAZ, sábadu semana kotuk. Nia dehan membru organizasaun rezisténsia sira labele hakarak ba ukun de'it, maibé tenke hamosu figura ida hodi halo transformasaun radikál ba dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e mak ita atu ko'alia kona-ba transformasaun nasionál, ita na'in hira be ohin hamutuk iha fatin ida-ne'e, ita prontu ka lae atu husik ita-nia ambisaun, ita-nia egoízmu sira, para depois ita bele ko'alia kona-ba konseitu transformasaun nasionál. Tanba transformasaun nasionál ne'e ita atu halo mudansa ne'ebé radikál, mais sistematis iha setores hotu-hotu. Ita bele husik ida-ne'e ka lae? Tanba ita la bá iha fatin-fatin, mas ita iha fatin-fatin. No fim, ita iha fatin-fatin, ita maka asegura hela buat sira-ne'e. Ita-nia líder sira, ita-nia polítiku na'in sira ne'ebé iha tempu rezisténsia sai mentór ba ita, depois de mai ukun an, restaura independénsia, ita bá, ita sei apoia nafatin, ohin sira-nia mentór ba ita sala, la kumpre ne'ebé mak uluk sira hatete iha tempu rezisténsia nian. Reitór ne'e dehan tan, nu'udar ema intelektuál ne'ebé halibur an iha organizasaun rezisténsia, lakohi rekoñese an tanba apoiu hela líder nia konseitu ne'ebé la lori povu hamnasa, maibé lakohi husu deskulpa no la brani dehan hahú husi kongresu ba oin, hamriik mesak hodi hamosu figura ida lidera hodi muda radikál ba rai ida-ne'e. Nune'e mós Xefe Estadu Maiór Jerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek dehan, presiza mós aborda iha knaar tolu, liuhusi primeiru ilustrasaun, obrigasaun atu la husik memória terus no luta nian no matebian sira ba independénsia. Nia mós husu RENETIL firme nafatin iha kompromisu ne'ebé hala'o iha tempu rezisténsia to'o era ukun an ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.